إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب السنة аьлла долу жайна хьадоьллу я имам Ӏабдуллахьи, имам Ахьмади кӀанта, АллахӀ Дала декъал войла и шиъ. 72-гӀа патар. КхидӀа хьадийцо хӀокхо: عن محمد بن كعب القرزي قال: كأن الناس إذا سمعوا القرآن من في الرحمن عز وجل يوم القيامة فكأنهم لم يسمعوه قبل ذلك. Кхузахь хьагучудолург АллахӀан сифат ду кхо хьалуш. Эхарт дийнахь къинхетаме волчу АллахӀ Делера, цуьнгара схьахезча, цуьнан багара аьлла, иштта нийса маьӀна долу цуьнан. АллахӀегара и схьахезча, цӀаьллиг цкъа шайна ца хезча кепара, цецбевр бу уьш Къуръан, аьлча АллахӀ Дала иза дукха хаза дешарна. Амма цуьнан маьӀна дац, масала, багара аьлча, адамийн багара санна бохург, АллахӀ Делах тера хӀумма доцун дела. Амма хӀокху хьадисехь АллахӀ Дална луш и сифат ду. Вай тӀе а ца туху иза, я тӀера дӀа а ца доккху иза. Ӏан Аби ХӀурайрата аьлла, лахарахь хьашиятехь хьадалдо, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: كأن الخلق لم يسمعوا القرآن حين سمعوه من فيه يوم القيامة. Иштта хьадис ду, эхарт дийнахь АллахӀан багара хезча Къуръанна, и цӀаьллиг цкъа ца хезча кепара цецбевр бу, масала, нах аьлла. فإن قيل, юха аьлча, هذا الحديث ضعيف, хӀара хьадис ша гӀийла ду аьлла, يرويه موسى بن عبيدة، وقال يحيى بن سعيد القطان: موسى بن عبيدة ضعيف. قيل: هذا غلط. И иштта гӀийла ву алара, эцу хьадисан юкъахь иза гӀалат ду боху. لأن موسى بن عبيدة رجل من أهل الربذة لا بأس به, хӀунда аьлча и стаг эцу силсилатан юкъахь хилар галдаьлла хӀума дац боху. وقد روي عنه وكيع, ВакиӀ са хьадисаш хьадалийна цуьнгара, وهو من أئمة أصحاب الحديث, ткъа ВакиӀ иза ша ва ву хьадисаш хьадалош хилла волу мухьаддис, лаккхарчу Ӏеламнаха Ӏеламнах. وأما محمد بن كعب, амма Мухьаммад ибн КаӀб, فهو من علماء التابعين بالتفسير والفتيا، وأبوه كعب بن سليمان من الصحابة رضي الله عنه. Амма цигахь волу Мухьаммад ибн КаӀб иза табиӀи болчу Ӏеламнахана юкъара ву, тафсир ванча ву иза, шен да сахьаби волуш элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу кепарахь хӀун ала гӀерта аьлча, и хьадис хьадалийна долу, АллахӀ Дала Къуръан доьшучу хенахь нахана цуьнан багара и шайна хезча, цецбевр бу уьш, цӀаьллиг цкъа ца хезча санна, аьлча и хаза доьшуш хиларна. Амма вай ца олу, вай санна ду АллахӀан муьлха сифаташах сифат. Амма ду аьлла вай и тӀелоцу, хӀунда аьлча хьадисехь иза деана долун дера. Ӏанил Хьасан аьлла, юха а хьадис даладо, элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара сифат дарий, АллахӀан багара аьлла долу. И сифат хьалха дӀадахана долчу жайнашкахьа, масала, Ибанатул Кубра, Сугъра, тӀаккха Шархь аьлла долу цу жайнашкахьа, суна хууш диъна дац хӀара сифат. ХӀокху жайни чохь бен, Ӏабдуллахьс бен, хӀара сифат АллахӀан далийна гина дац суна. والله أعلم. فضل القرآن على سائر الكلام كفضل الله عز وجل على عباده боху. АллахӀан, хӀара хьадис вукханхьа дара. АллахӀан къамел нехан къамелан гергахьа дан ма ду волий, АллахӀ ша хиларх тера волий шен лайшна хьалха. Кхо хӀун гойту аьлча, Къуръан иза АллахӀан къамел хилар, АллахӀ Дала шен луучу кепара аьлла дийцина. Иштта эхарт дийнахь цо и доьшур ду шен луучу кепара. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: من كان يحب أن يعلم أنه يحب الله عز وجل فليعرض نفسه على القرآن. Мила валахь ша лууш верг аьлла Ибн МасӀудас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀ Дална ша дукха веза, ца веза аьлла хаа лууш валахьа, цо ша Къуръанан тӀе вуьгийла аьлла цо. فإن أحب القرآن, нагахь санна шена Къуръан дезаш каравой цунна ша, فهو يحب الله, عز وجل, тӀаккха, فإنما القرآن كلام الله عز وجل. ТӀаккха АллахӀана и везаш карор ву цунна ша. Аьлча нагахь санна хьуна хаа лаахь, хьо АллахӀана везаш ву я вац, хьо я Къуръанан дуьхьал вига аьлла цо. Нагахь санна Къуръан хьуна дезаш долуш ладогӀа хазахета хьуна, тӀаккха и деша хазахета хьуна, тӀаккха АллахӀана хьо везаш хилар билгало ю. Амма цуьнга хьоьга ла ца догӀалахь, деша а кӀордалахь, тӀаккха меттахь гучудолу хьо АллахӀана везаш ца хилар, والله أعلم. ХӀунда аьлча Къуръан иза АллахӀан къамел долу дера аьлла билгалдаккха кху. Иштта Мухьаммад ибн Къайсегара хьадогӀу: إن فضل القرآن على الكلام كفضل الخالق على سائر خلقه аьлла ду. Къуръанан дозалла къамелан тӀехь дан ма ду, АллахӀан дозалла шен лайш тӀехь хиларх тера. И цо хӀун гойту аьлча, Къуръанан иза сий хилар, Къуръан иза АллахӀера схьадаьлла цуьнан къамел хилар, цуьнга дӀадоьдуш хилар, цуьнан сифатах сифат хилар. Цу кепара Къуръанан сий иза АллахӀан сий ду, хӀунда аьлча Къуръан иза АллахӀан къамел долу дела цуьнгара. قال محمد بن قيس, цо элира аьлла хьадуьйцу: سمعت سليمان بن عبد الملك يخطب بها على المنبر. Шена хезира боху цо, Ӏабдул-Малик ва хутӀба деш минбар тӀехь, масала, иштта эцу къамелан хьокъехь и Къуръанна деза хилар. عن سليمان بن عبد الملك, цуьнгара хьаду кхидӀа, أنه قال, цо элира: فضل القرآن على ما سواه من الكلام كفضل الخالق على خلقه аьлла. Вай кхул хьалха деш долу хьадисах тера ду и хьадис. Иштта Аби СаӀидегара дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элчано элира аьлла, عليه الصلاة والسلام: يقول الله عز وجل, сийлахь волу АллахӀ Дала боху аьлла: من شغله قراءة القرآن عن ذكري وعن مسألتي أعطيته أفضل ثواب السائلين، وفضل القرآن على سائر الكلام كفضل الله عز وجل على خلقه. ХӀокхуьнан маьӀна кхул хьалха вай деш долчу хьадисан маьӀнехь маьӀна ду, иштта Абу ХӀурайрас хьадалийра кхидӀа а, иза маьӀна долуш ду, иза а, АллахӀан къамел, цуьнан сий хилар, АллахӀан шен сий хиларх терра, шен лайшна хьалха аьлла. حدثنا صالح المري قال: أتى رجل الحسن فقال له: يا أبا سعيد، إني إذا قرأت كتاب الله فذكرت شروطه وعهوده ومواثيقه فقطع بي رجائي. Цо аьлла: «ХӀай Аба СаӀид, — аьлла цо, — ша и Къуръан деша волавелча, юха цуьнан бехкамаш, цо тӀедожош долу хӀуманаш, цо еш йолу чӀагӀонаш, уьш шена дагаяьхча, сатийсам дӀаболу-кх шен, — аьлла цо, — халха, Ӏали, хӀорш муха кхочушдийр ду аьлла хеташ». فقال له الحسن, цо тӀаккха Ал-Хьасанас элира боху: ابن أخي, хӀай шен вешин кӀант, إن القرآن كلام الله إلى القوة والمتانة. Матана боху цхьа чӀогӀа хилар ду-кх хӀуманах, цхьа гӀарч аьлла. Баккъал Къуръан иза ницкъан тӀе вуьгуш цхьа стаг чӀогӀа хуьлуьйтуш хӀума ду хьуна. وإن الأعمال, ткъа баккъала Ӏамалш, أعمال ابن آدم إلى الضعف والتقصير. Амма адамийн Ӏамалш муха ю аьлча, цхьа гӀийла хуьлуш, цхьа эшам беш ду хьуна. ولكن سدد وقارب وأبشر. Амма хьо воха а ма воха, гӀийла а ма хила, чӀагӀло, герга а вола, кхаъ баккха хьайна. Аьлча, хьо иштта чекхваьлча, Къуръан доьшуш, цуьнца Ӏамал еш декъала хирг хилар. سمعت أبي رحمه الله يقول, шен дас олуш хезира аьлла хьадуьйцу кхо кхидӀа Ӏабдуллахьа, АллахӀ реза хуьлийла цунна: من كان من أصحاب الحديث أو من أصحاب الكلام فأمسك عن أن يقول القرآن ليس بمخلوق فهو جهمي. فأمسك. Мила валахь а, аьлла цо. Мила валахь а, аьлла цо. Нагахь санна цхьаъ къамел деш ву-кх, цо олу-кх: Къуръанах лаьцна къамел деш ву иза, амма кхоьллина дац и ца олий цо, халахь иза жахмит вуй, аьлла цо. ХӀунда аьлча и ала дезаш йолу хан тӀекхаьчна. Бакъдерг ала деза, хьалха асхьабаш болчу хенахь, رضي الله عنهم, масала, Къуръан, АллахӀан къамел ду, кхоьллина а дац, цара олуш ца хилла. ХӀунда ца хилла хьуна аьлча, цигахь ала оьшуш дацара иза, и фитна цу хенахь дацара. Цу хенахь массарна а хууш дара, Къуръан АллахӀан къамел ду, и кхоьллина доций. Цигахь цхьа а вацара, и кхоьллина ду бохуш лелаш. Цигахь цхьа а вацара, и кхоьллина ду бохуш лелаш. Цундела тӀаккха и кхоьллина дац баха оьшуш дацара. Массеран кхетам бара, Къуръан АллахӀан къамел хилар, и кхоьллина ца хилар а. Цундела и кхоьллина дац бохуша къамел дан оьшуш дацара. И къамел иштта ала дезаш аьлча, Къуръан АллахӀан къамел ду, кхоьллина дац ала дезаша, юха тӀаьхьа тӀедеира иза. И жахмийташ юкъа ма бевллина, тӀаккха и метта ала дезаш нисделла и. Къуръан АллахӀан къамел ду, кхоьллина дац аьлла. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: عن معاوية بن عمار الدهني قال: قلت لجعفر يعني ابن محمد: إنهم يسألون عن القرآن مخلوق هو؟ Цо аьлла, хоьтту наха Къуръанах лаьцна, и кхоьллина дуй аьлла. قال: ليس بخالق ولا مخلوق ولكنه كلام الله. Цо аьлла, дац иза я ша хӀума кхуллуш, я ша кхоьллина а, амма ду иза АллахӀан къамел аьлла цо. قال أبي رحمه الله, тӀаккха шен дас элира боху цо: قد رأيت معبدا هذا ولم يكن به بأس. وأثنى عليه أبي رحمه الله وكان يفتي برأي ابن أبي ليلى. Хьашиятехь лахьа ма даладара. وأما السلف فقولهم إنه لم يزل متكلما. Вай салаф стен тӀехь бара хьуна аьлча, АллахӀ Дела даиман хилла ву къамел деш. وإنه يتكلم بمشيئته وقدرته, АллахӀ Дала къамел до шен лаамца, шен луъучу хенахь, шен ницкъаца. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: حدثنا معاوية بن عمار قال: سألت جعفر بن محمد عن القرآن. Ша хаьттира боху ЖаӀфар ибн Мухьаммадега Къуръанан хьокъехь. قلت, ша элира боху: خالق أو مخلوق؟ Ша хӀума кхуллуш ду иза, я ша кхоьллина ду иза? قال: ليس بخالق ولا بمخلوق ولكنه كلام الله عز وجل, элира цо. Ша хӀума кхуллуш дац иза, я ша кхоьллина дац иза, амма иза АллахӀан къамел ду аьлла. قال إسماعيل, ИсмаӀилас элира боху: وهو قولنا وقول أهل السنة، ومن قال القرآن مخلوق فهو كافر. Къуръан АллахӀан къамел ду, кхоьллина дац бохург, иза шен къамел ду, Ӏеламнехан къамел ду, элира цо, салафийн къамел ду. Ткъа мила валахь Къуръан кхоьллина ду олуш верг, иза керста ву аьлла. ХӀокху меттехь гучу хӀун долу хьуна аьлча, ИсмаӀилан кхетам, иштта Ӏеламнехан кхетам хилар муха гучу долу хьуна аьлча, муьлхха дин чуьра араволуш къа дина волу стаг вуй, цуьнан хьукам дӀадала дезаш хилар, и стаг ву, ша дина долу къине хьаьжжина, шен цӀе дӀалуш, шен хьукам дӀалуш кху дуьнен чохь. Аьлча ширк динехь мушрик ву, керстаналла динехь кафир ву, тӀаккха зина динехь зани ву, хӀуманаш чӀагӀйина волахь къу ву, иштта кхидӀа. Аьлча зина динарг калах терра, стаг вийнарг стаг вийнарг калах терра, ширк динарг ширк динарг хуьлу, аьлча шен тӀе и хьукам тӀедужуш цунна. МуӀавият ибн Ӏаммар ад-Духнис боху: قال: سئل جعفر بن محمد عن القرآن, цуьнга хаьттира Къуръанан хьокъехь аьлла. Цо элира: ليس بخالق ولا مخلوق وهو كلام الله عز وجل. Иштта хьан гучуболу вайна Ӏеламчу нехан кхетам. Иштта хьашиятехь дуьйцу ЖаӀфар ибн Мухьаммад элира: ليس القرآن بخالق ولا مخلوق аьлла, иштта хьадуьйцу кхидӀа. ТӀаккха Ӏелис элира аьлла ду, ткъа мила валахь а, иза керстаналла ду цо динарг аьлла, нагахь санна цо Къуръан кхоьллина ду алахь. Аьлча салафийн кхетам муха хилла хьуна аьлча, муьлхха цхьа дин чуьра араволуш къа динарг вуй, ахь дина долу хӀара къа бахьана долуш хьо и ву олуш хилла-кх цара, хьийза а ца деш. عن علي بن الحسين أنه قال في القرآن: ليس بخالق ولا مخلوق ولكنه كلام الله аьлла цо иштта кхул хьалха дахана долу хьадисан хьокъехь санна. سألت علي بن الحسين عن القرآن فقال: كتاب الله وكلامه аьлла цо. Къуръан иза АллахӀан жайна ду, цуьнан дош ду аьлла. МуджахӀидегара хьадуьйцу: لا يملكون منه خطابا бохург, قال: كلام الله. Аьлча хитӀабах бохург АллахӀан къамел бохург ду аьлла, тафсир дина цо. МуджахӀид иза Ибн Ӏаббаси дешархо ву, رضي الله عنهم. سمعت أبي رحمه الله يقول: بلغني عن إبراهيم بن سعد وسعد بن عبد الرحمن الجمحي ووهب بن جرير وأبي النضر هاشم بن القاسم وسليمان بن حرب قالوا: القرآن كلام الله ليس بمخلوق. Аьлча хӀинца вай бийцина болу хӀара Ӏелам нах, цара массара а цхьатерра элира, Къуръан иза АллахӀан къамел ду, кхоьллина а доцуш аьлла. Иштта Абу Надр ХӀашими ибн ал-Къасимс элира, иза маьӀна долуш. كنت عند سفيان بن عيينة جالسا أنا وعثمان أخي. Иштта ша вара боху, хиъна Ӏаш, Суфьян ибн Ӏуяйна волчехьа, иштта Ӏусман шен ваша. فسأل منصور بن عمار, тӀаккха цуьнга хаьттира боху Мансур ибн Ӏаммарс Къуръанан хьокъехь. فأنكر ابن عيينة ما سأله. Цунна ца дийзира боху цо шега хаьттинарг. وغضب غضبا شديدا, чӀогӀа оьгӀазвахара боху цунна. وقال, цо элира: إني أحسبك شيطانا, шена хьо цхьа шайтӀа хета аьлла. وأنكر ابن عيينة ما جاء به منصور, иштта цунна деза а ца делира боху Мансурс диънарг. Аьлча цо делла долу хаттар питане хаттар хилла. ХӀинца цхьавега хуьлу цхьа хӀума хатта а хаьттина, юха ахь ца аьлларг аьлла, аьлларг ца аьлла аьлла, тӀе а тухуш, цхьа фитан дан лууш. И гучудаьлча тера ду цунна, цуьнах цундела шена хьо шайтӀа хета аьлла цо. Кхо кхин хӀун гойту аьлча, хӀора хоьттуш волчунна жоп луш ца хилар гойту. Питан дезаш виъна волу стаг вуй, питан дезаш виъна волу стаг вуй, иза дӀавохуьйту шен питанций. Цунна луург ца деш. كنت عند سفيان بن عيينة أنا وأبو بكر وأبو محمد، يعني أخويه عبد الله وقاسما، فسأله منصور بن عمار عن القرآن مخلوق، فأنكر سفيان ما سأله عنه وغضب ما اشتد غضبه، وقال له سفيان: يا منصور، إني أحسبك شيطانا، إني أحسبك شيطانا، بل أنت شيطان. فقيل له: يا أبا محمد، إنه صاحب سنة وإنه، فأبى وأنكر ما سأل عنه. Аьлча хӀокху меттехь кхуза аьлла цо хьо шайтӀа ду аьлла. Шена хьо шайтӀа хета аьлла, я хьо шайтӀа ду аьлла цо. ХӀунда аьлча цо делла долу хаттар фитне долу дела дӀатеттина цо. Иштта хьадуьйцу кхидӀа: سمعت إسحاق بن إسماعيل، سمعت سفيان بن عيينة يقول: لا نحسن غير هذا، القرآن كلام الله. ХӀара доцург кхин цхьаллиг цхьа къамел шаьш тӀелоцуш дац аьлла цо. Аьлча, Къуръан иза АллахӀан къамел хилар, فأجره حتى يسمع كلام الله، يريدون أن يبدلوا كلام الله аьлла ши аят далийна цо. Тавбат чуьра, Фатхьат чуьра сураташ. ХӀоккхахь كلام الله, хӀоккхахь كلام الله ду. Аьлча, АллахӀан дош, АллахӀан дош аьлла. Иштта хьадуьйцу кхидӀа: حدثني محمد بن سليمان لوين قال: قيل لابن عيينة: إنه يروى عنك أن القرآن مخلوق. Шена хьакхаьчна къамел аьлла цуьнга, ахь Къуръан кхоьллина ду олуш ду аьлла. قال: ما قلته، القرآن كلام الله. Цо аьлла, ша аьлла ма дац иза, ша бохург Къуръан АллахӀан къамел ду аьлла цо. Иштта кхечанхьа хьадеана القرآن كلام الله аьлла. КхидӀа хьадуьйцу: حدثنا علي بن الحسين بن شقيق عن ابن المبارك قال, иза маьӀна долуш хьадуьйцу цигахь, юха тӀе хьадогӀуш дерг иза маьӀна долуш ду. Юха Хьаммад ибн Зайдас дуьйцу: القرآن كلام الله أنزله جبريل عليه السلام من عند رب العالمين عز وجل аьлла. Къуръан иза АллахӀан къамел ду, цо доссийна ду иза Жабраилегахула, Ӏалам да волчу АллахӀера аьлла. سمعت عبد الرحمن بن مهدي وسأله سهل بن أبي خدوي عن القرآن, цуьнга хаьттира боху Къуръанан хьокъехь. فقال, цо элира боху: يا أبا يحيى, хӀай Аба Яхья, ما لك ولهذه المسائل, хӀунда хоьтту ахь хеттарш аьлла. هذه مسائل أصحاب جهم. Цара хоьттуш, жахмичаш барий, жахмий доттагӀой, цуьнах тера болчара хоьттуш хӀумаш ма ду уьш аьлла, Къуръан кхоьллина ду, дац бохуш. إنه ليس في أصحاب الأهواء شر من أصحاب جهم. ХӀунда аьлча и бидӀатхой буй, царел ирча шайна юкъахь, и жахмител ирча цхьа а ма бац аьлла цо. قال: يدورون على أن يقولوا ليس في السماء شيء، أرى والله ألا يناكحوا ولا يوارثوا. Уьш лууш берг хӀун ду аьлча, аьлла цо, хьийзош, керчош бу уьш, тӀаьххьара стигалахь Дела вац аьлла гӀерташ бу уьш. Цундела цаьрга зударий ма ца бохуьйту, я церах цхьаъ велча, вен ирс хьа ма ца оьцу аьлла цо, аьлча керста лоруш хилла цо уьш. Иштта кхидӀа Ибн Ӏайяш хьадуьйцу: «من زعم أن القرآن مخلوق فقد افترى على الله الكذب», аьлла. Мила валахь а Къуръан кхоьллина ду аьлла хеташ верг, цо АллахӀана тӀе цӀе кхоьллина аьлла цо. «سمعت أبا نعيم يقول: القرآن كلام الله غير مخلوق», аьлла, цуьнгара иштта хьадеана. Юха цул тӀаьхьа иштта хьадеана, иштта ВакиӀ ибн Джаррахьс иза аьлла, тӀаккха цул тӀаьхьа иштта хьадогӀуш, цара массара а эцу Ӏеламнаха билгалдоккхуш ду, Къуръан иза АллахӀан дош хилар, кхоьллина а доцуш аьлла. Иштта ВакиӀас элира боху: «القرآن من الله عز وجل», Къуръан иза АллахӀера ду, сийлахь волчу, «منه خرج», цуьнгара арадаьлла долуш, «وإليه يعود», цуьнга дӀагӀур а долуш аьлла. Иштта кхидӀа а хьааьлла, ВакиӀас олуш хезира шена аьлла: «القرآن كلام الله تعالى، فمن قال غير هذا فقد خالف الكتاب والسنة». Къуръан иза АллахӀан дош ду, амма иза доцуш кхин къамел деш валахь, иза Къуръанний, суннатний дуьхьал ву аьлла цо. Иштта ВакиӀас олуш хезира шена боху: «كتب إلي أهل بغداد», Багъдадера болчу наха шега яздира, «يسألوني عن القرآن», Къуръанах лаьцна аьлла. «فكتبت إليهم», ша цаьрга яздира боху: «القرآن كلام الله», Къуръан иза АллахӀан къамел ду аьлла. Иштта «حدثني بشر بن الحارث», цо яздира, цо шена дийцира аьлла хьадуьйцу хӀокхо: «سألت عبد الله بن داود», Ӏабдуллах Дауди кӀанте хаьттира ша Къуръанах лаьцна аьлла. «فقال», цо элира: «العزيز الجبار المتكبر», аьлла, Сурат ал-Хьашр чуьра 23-гӀа аят дешна, ницкъ болуш волу, лакхара волуш волчу аьлла, АллахӀан кхо цӀе яьккхина аьлла цо: «يكون هذا مخلوقا», хӀара кхоьллина хуьлу аьлла. Аьлча дан ма дац Къуръан кхоьллина аьлча, аьллачу маьӀна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.